Ar gyfer yr arbrawf hwn, bydd ei angen arnoch chi 1 bloc metal 1 kg, stopwatch, cyflenwad power CI 12 volts, lidiau cysylltu, gwresogydd troch 50 watt 12 volt a thermometer. Sicrhewch bod y cyflenwad power wedi ddiffodd. Gosodwch y gwresogydd troch a'r thermometer yn y tyllau a ddarperir yn y bloc metal. Cychwynnwch y cyflenwad power 12 volt. Cofnodwch dymheredd cychwynnol y bloc metal. Cofnodwch dymheredd y bloc metal bob munud am 10 munud.